Hello ripengrang, dakeming chinga da·alde Alban Restaurant re·baa, dakeming chinga maimaiko cha·gen, niangbo. Hai ripengrang, da·alde chinga momo cha·na am·enga, niangbo. Maiko cha·na am·enga? Pork chop cha·na am·enga da·o. Ai, chingni video-ko niangbo. Video-ko joljol niangaibo, dakeming anga da·o maimai donga mesokanggen, menu mesokanggen, dakeming da·alde mande dongja, chingasan, dakeming niangaibo, da·o. Ia angni bura, dakeming babu, dakeming mande dongja da·alde, dakeming 6 baji minutes-ni ong·aha da·o, dakeming an·tamengaha da·alde, mande dongja. Jerangan cha·na sika, Williamnagar Urban Cafe ong·a, dakeming jemangan cha·na sikenga, napna gita man·gen, ia Urban Cafe-o, Williamnagaro. Cha·anirangde nama nama donga, dakeming niangaibo ia menu-ko. Poraide poraitjawaha. Na·song porai niangaibo mo, dam gimikan donga. Ninakode, niangaibo dam gimikko. Dingtang dingtang cha·anirangkoba cha·na gita man·aia. Cha·ani sengenga chinga da·o, dakeming sokbakujaenga, order ka·e dona. Dakeming niangaibo chingni cha·ako. Mande dongjaeming aratenga. Dakeming niangaibo. Maiko chinga cha·gen niangaibo jokjol, chingni video-ko skip ka·gija bon·a on·a niangbo, dakeming saoba gital ong·genchim ong·a ong·ode, subscribe ka·bo, aro namnikgenchim ong·ode like ka·bo, aro comment-o maike nika, aganatbo mo, comment-o. Na·song namnikama namnikjama. Saobarangde, ia Williamnagar donggiparangde ma·sia, Urban Cafe maike aka uarangko, indiba donggijagiparangnasa aganatenga mo. Niangaibo video-ko bon·a on·a. Cha·ani sokbaha, dakeming cha·aniko mesokanggen joljol niangbo. Ia angni burani pork chow. Dakeming iara babu momo cha·enga, pork momo. Dakeming iaban cha·enga, pork chow-ko cha·enga iaban. Dakeming angaban pork chow-ko cha·enggen. Dakeming joljol niangaibo video-ko, cha·anirangde sokbajok. Cha·na am·engaha mo, niangaibo video-ko. Rasin ra·enga, dakeming rasin, jal·ik, cha·na am·enga. Niangaibo video-ko bon·a on·a. Chutney. Dakeming ang burare namnikjaengana pork chow, pork soup-ko. Dakemingba anga biko gital bi·taibo ine aganengachim. Dakeming te·mit cha·na am·enga. Te·mit jal·ik cha·enga angade. Ia te·mit, niaibo video-ko joljol mo. Toa, toade. Cha·anirangba toa dakpile. Ia momo soup. Momo soup ringna am·enga. Momo soup ringenga. Iaba te·mit cha·na am·enga, buragipaba. Bina te·mit dongjaro. Video-ko joljol niangaibo bon·a on·a. Niaibo video-ko, toaro toade cha·ade, cha·anide. Bi·ataibo cha·aniko ineming anga biko aganengachimro. Namnikjaengana bera momoko. O pork soup-ko. Toa soup-ba aro chutney-rangba nama cha·na gita. Toa tik-tak. Ka·sine name cha·bo baba. Na·song maike nika, kamino aganatbo mo. Cha·anide toa, saobarang cha·na sikgenchim ong·ode, bai cha·na gita man·gen. Chutney, green chutney, babude namnikana dakpile bon·pilangaha. Bini cha·emingan. Momo soup, toa iaban, momo soup-an. Rasin ja·osa suk·e nika angade, an·tangde rasin cha·jade, aro rasin jal·ik cha·chapjade suk·e nikja. Dakeming cha·ani bang·kuenga, dakeming tangka mesokatainok, chingna mo. Da·o chinga cha·ani cha·man, dakeming chinga da·o nokchi re·na am·enga. Dakeming mesokgipa sakantikon mitela, dakeming nokchi re·na am·enga chingade mo. Dakeming ba walaba walenga, mesokgipa sakantikon mitela. Bye bye.